шовданаш дара, хазачу дитташна юкъал лелаш. Ирхонаш, таьӀна меттигаш, куьзга санна сирла шовданаш, башхачу суьртехь дара Ӏалам. КӀоргаллин цхьа 2 метр хила там болуш дара. Тамаш а беш, со шега хьоьжуш лаьтташ долу хин дакъа а. Суна цу чохь уьн-пхьид гира. Хаза яра иза, моша басахь яра иза, шена тӀехь беттан, седарчийн суьрташ долуш. Ког лаьтта хьакхалуш йоцуш, некан цхьа хаза лелабора цо шен когаш. Берда йисте еача, хьаьстира ас иза, тӀе а вахана. Кхераш хьулуш ма-хиллара, уьн кӀелахь дӀа а ца хьулелира иза, кхерамзалла ларъеш. Хетарехь, цунна соьгара шена кхерам ца хаабеллера. И тийшира соьх, я шен сох тешаро цунна зе а ца дира. Мелхо а ас ша хьастар бен. Цул тӀаьхьа суна говр йохуш бергийн тата хезира. ДӀахьаьжначу суна говрахь гинарг хьо яра. Ма йоккхачу сийлаллица Ӏара хьо цу говрахь, айина корта а болуш. Иштта хьан говр яра, корта айина лаьтташ. Хьо цхьана гулекх чохь яра говрахь суна гиначу хенахь. Ткъа уьн-пхьид хьоьстуш воллу со таьӀначу меттигехь шовда коьртехь вара. Ахь мохь туьйхира, суна тӀе куьг лоцуш: «И ву шуна иза, хьовсийша», — аьлла. Айхьа сох дозалла деш санна бара ахь цхьаьнга тоьхна мохь. Суна цунах, ахь мохь тохарх, там хилира. Уьн-пхьид яра вайшинна къежа а къежаш, берда йистехь Ӏаш. Шен можа бос болуш, шена тӀехь беттан, седарчийн суьрташ долуш. Иштта дара суна гина долу гӀан.